Keliol. Oder? Ja, hello and welcome back to CarX Part 3, Part 304. And that's actually all. And now I'm calling my uncle and be right back. Weiter auch nicht. Ja, ich bin's, der Christoph. Ich hör mich schon wieder selber im Hintergrund. Wer? Nix. Ich wollt eich bloß anrufen und am Walter alles Gute zum Geburtstag wünschen. Der hat doch heit, oder? Oh mein Gott! 21. März, oder? Oder war das der Ludwig? Irgendwie war das ja so, dass der Walter mit dem Ludwig hat. Oder war das einen Tag verschoben? Irgendwie so. Na ja, passiert. Die Oma hätt schon dran denkt, aber die is halt jetzt auch schon alt. Ja. Oh, merci. Die Oma is ja schon so ein bissel älter, weißt schon, das hat sie halt vergessen. Und mei, das is kein Thema net. Ah, ja. Ja, der Ludwig weiß ich net, war's derselbe Tag, oder? Ja? Ah ja, okay. Oma hat das immer wieder verzählt. Okay. So alt bin ich auch net geworden. Ja, na. Ja, ja, sie hat versucht, anzurufen, aber war halt unter der Baustelle und man denkt, nein, jetzt grad net. Und dann hab ich halt gestern angerufen, oder war's vorgestern? Ich glaub, vorgestern war's, oder? Ja, dann hab ich sie halt zugeballert und geratscht. Und irgendwann hat sie gesagt, ich versteh dich nimmer. Und dann sag ich, das gibt's ja gar net, ist die Internetverbindung so schlecht oder was? Und keine Ahnung. Satellit halt eigentlich, ne? 21 Minuten und hat sie gesagt, jetzt versteh ich dich nimmer und ja, ich wünsch dir alles Gute und man hört sich noch wieder. Aber mei. Heit hab ich ein Foto geschossen vom Himmel. Das hat ausgeschaut wie ein Has. Und dann hab ich so gedacht, jetzt fix, das kann ich net einmal weiterschicken, weil der net einmal WhatsApp hat. Der Himmel hat ausgeschaut, weißt du, wenn du die Sonne geschaut hast, wie so ein Has, weißt du, die Wolken. Die Wolken, ja, um 15:45 war das. Ja, da wo's so richtig zum Schütten angefangen hat, weißt du. Ja, weil net nur bei uns, sondern auch im Pfafferhofer, wo wir gearbeitet haben. Deswegen haben wir aufgehört. Pfafferhofer halt. Bei euch muss ja auch gescheppert haben, das war ja 15:45. Da hat's richtig zum Schütten angefangen. In Geisenfeld. Ja, muss da fast. Hä? Was? Na, aber am Mittag um hat's ein bissel angefangen und ja. Pfaffenhofen hat's am Mittag einmal ganz kurz geregnet, da waren wir aber in Niederscheyern und da hat's net geregnet. In Pfaffenhofen hat's aber geregnet gehabt, wo wir reingefahren sind nach Geisenfeld wieder, weil wir einen Bagger weg da haben. Okay. Ja. Ja, ja. Das war dreimal, glaub ich. Ja. Pfaffenhofen zweimal, wo wir Geisenfeld gefahren sind, auf einmal hat's auch einen richtigen Blitz gegeben. Das wird wahrscheinlich das gewesen sein. Ja. Ja. Weiß nicht, wann sind wir gefahren? Um 12:30, 1, mein ich, war das. Da sind wir Geisenfeld reingefahren. Ja, dann, wie gesagt, um 15:45 hat's geregnet bei uns. In Pfaffenhofen hat's ja schon um 14 Uhr angefangen. Und hat schon gescheppert. Und, ja. Der Julian hat bloß gesagt, der Blitz hat ganz komisch ausgeschaut. Der ist in alle Richtungen, glaub ich, oder was gegangen. Irgendwie so. Nein, nein, zwei haben wir, also zwei, da war der Lichtblitz richtig da, weißt schon. Wenn man gedacht hat, Bauherrin hat ja jetzt grad ein Foto geschossen. Ja. Naja, was soll's. Am Samstag regnet's einmal ein bissel und das war's dann wieder. Dann wird's wieder kälter. Ja. Oh, ja. Ja. Ja, wurscht, da bin ich im Hof drin. Ja gut, barzig halt noch. Ja. Wahrscheinlich halt barziger, aber mei, Leiten is halt immer schön. Ja, Niederscheyern. Na, das sind, um Gottes Willen, was soll ich das erklären? Ich hab jetzt, der Georg, der hat Meniskusoperation gehabt heut und der is jetzt einmal 4 Wochen net da, so in der Richtung. Der Chef fliegt nächste Woch in Urlaub, eine Woch. Und jetzt gehen Baustellen los, die großen. Moorburg, Dreifamilienhaus und in Geisenfeld Einfamilienhaus, aber ziemlich groß. Un mir san ja bloß noch vier Maurer un, weißt schon, un der Stani is halt aa nimmer so richtig da als Handlanger. Jetzt hammer einen dazu bekommen, das is vom Georg der Bruder, der Richard, der hat mir damals beim Umzug geholfen, vor auf Haus un zu eich nei. Un ja, der Julian un ich halt san Baggerdienst un Pflastern un Mauertrockenlegung, Platten neischießen halt. Un wenn mer koi Arbeit net haben, dann gehn mer zu die Maurer wieder dazu. Mir san voll ausgebucht das Jahr. Das is e Katastrophe, is das. Un vor alledem, wenn jetzt der Bauleiter net da is, grad am Anfang von der Baustell, weißt schon, dann is das scheiße. Der Michi kimmt am 8. April, der kimmt dann aa wieder un da kimmt der Werner dann aa un hilft dazu. Un dann, mehr Maurer san mer nimmer. Eigentlich waren mer ja viereinhalb, ne, mit dem Julian, weil der hat aa schon einiges gesehen. Aber wurscht. Na, ja, Putzarbeiten sowieso. Geisenfeld, Eberle oder so was, ne. So kleine Flecker da un hier un hier. Der Zimmer zum Beispiel in Ingolstadt, Sanitär, der hat aa immer wieder was für uns. Für Klo ausmachen un zumachen un putzen. Also Scheiß. Ich glaub schon, ja. Ja. Hast du aa schon vergessen, oder was? Na, na, die Oma mein ich, weißt schon, dass sie das aa schon vergessen hat. Ja, is das. Oh, ja. Ah, da kimmt schon wieder was, Boxen oder so was am Abend. Oder die Nacht. Irgendwie so was. Ja, wird wieder irgend so was wie Boxen kommen oder was die Nacht. Was weiß ich. Ach so. Ja. Ah, okay. Ja. Ja, un Pflegerin habt's keine zur Zeit. Pflegerin habt's keine zur Zeit. Na, is schon klar. Ja. Okay. Ja. Okay. Ja. Na, nein. Tja, das war's schon wieder. Ja, Samstagarbeiten san jetzt aa wieder mittlerweile da, weil der Chef jetzt da erscht einmal, da sagt er halt dann, was mer schon braucht für den Keller. Jetzt e Fenster herrichten, schon mal selber zusammennageln oder Schalungen halt oder herrichten. Ja, ja, Vorbereitung für Montag dann. Ja, sag ich doch grad. Deswegen sag ich ja, Samstag is null. Da hab ich null Zeit. Das is selten, dass ich überhaupt noch Zeit hab. Ne? Vorbereitung einfach für Baustell. Ja, na, manchmal, also jetzt is der Stani noch da, dere Woch, nächste Woch e bissel, aber dann fahrt er schon wieder Polen. Un na, is dann halt immer Vorbereitung für die anderen, weil das is nervig einfach. Wenn du dann am Montag stehst da un dann was machen mer un dann fangst du erst an un dann brauchst 3 Stunden un dann fährst du auf Baustell, das mag der Chef nimmer sehen. Recht hat er, warum aa net? Nein. Is nur extra Geld. Ja, ja. Ich hab das Lager letztens erscht aufgeräumt, weißt du, das macht ja aa keiner von uns. Da räumst du umeinander un tust sortieren, weißt schon, Schrauben oder deine Maschine un machst alles sauber wieder, weißt schon, das is lächerlich. 2 Wochen später schaut's wieder so schlimm aus, weil die werfen alles bloß immer hin. Jetzt is es so in Ordnung, dass man eigentlich sieht, dass das da wieder hingehört. Aber na, fangt schon wieder an. Ne? Legen schon wieder einfach vor den Tisch so in die Richtung. Gehört hinten in die Werkstatt naus, sag ich alleweil. Oder so is. Das is denen scheißegal, die wollen einfach bloß dann heim. Ja, ja. Na, aber Stunden und Material muss ich jetzt schreiben. Ich muss schauen, dass die Arbeiter, dass die mir das geben und das ganze Zeug und das gebe ich dann wieder weiter. Na, das net, na. Die haben eh net weit. Der Stani wohnt in Geisenfeld mittlerweile jetzt in der Bruchbude da oben, die wo im Oktober weggerissen wird. Dann der Michi, gut, der Bindert, weißt du selber. Und dann gibt's noch, Georg is auch in Geisenfeld, der Julian is in Geisenfeld, der Richard is in Wolnzach, gut, das is jetzt der einzige Fall. Und ja, der Markus Orgelspach und das war's. Ey, das is 8 Kilometer hin und her, aber das kannst du als Steuer angeben, weißt du, wenn du selber privat unterwegs bist. Der Markus is da abgesichert, weil die arbeitet da nicht im Gericht, aber da irgendwie bei der Verwaltung oder so arbeitet die. Deswegen, die schreibt das dann immer mit, was er fährt. Und dann kannst du 30 Cent verdienen, weißt du, pro Kilometer, glaub ich, is das. Das kannst du bei der Steuer angeben. Ne? Das hab ich immer mit dem Rad gemacht zum Beispiel. Ja. Na, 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 na. Na, überhaupt net. Jetzt haben sie erst rausgefunden, dass der Stani, der hat ja keine, wie sagt man, Rentenversicherung gehabt beim Bauern und dann sind sie draufgekommen, dass er jetzt ein Rentner ist seit 2020. Ich hab mir gedacht, der ist seit des Jahr ist er eigentlich erst als Rentner eingestuft und arbeitet freiwillig halt weiter und ist halt bloß angemeldet. Aber der war schon seit 2020 schon Rentner bei uns. und hat aufgehört und da ist jetzt eine Steuerrückerklärung gekommen, dass er jetzt 300 Euro zahlen muss, weil er die Wege von der Arbeit zu sich nach Hause nach Gießhübel-Straßberg da draußen hat er nicht angegeben irgendwie. Jetzt muss er 317 Euro oder sowas zahlen. Da ist draufgestanden, 8 Kilometer mal 30 und 200, wie viel? 260 oder 210 Arbeitstag, irgendwie so. Und da muss er jetzt, ja, ja, da muss er jetzt 317 Euro an den Staat zahlen. Na, der macht ja keine Steuererklärung nicht. Also er hat's seit 2020 nimmer gemacht, als er Rentner geworden ist. Seitdem macht er das nimmer. Ich glaub, das ist irgendwie, geht nimmer oder so. Irgendwas hat er mir da gesagt. Ich glaub das auch nicht, aber mei. Und das war vor 2022. Dann hab ich schon gesagt, jetzt schauen wir mal, was nächstes Jahr passiert. Nicht, dass du in Polen bist und kriegst von Deutschland, kriegst du noch so einen Steuerbescheid und musst noch zurückzahlen auch noch. Also komm, ja. So spät sind sie dran, gell? 2 Jahr später, dann kommt erst der Schmarrn von 2022. 2 Jahr. Ah, mei, unser Bürokratie. Ja, Wahnsinn. Tja, ja. Mei. Ah, ja, Katz ist gestorben. Die Renate war im Krankenhaus am Montag, ist am Dienstag zurückgekommen. Die Chefin, weißt du, also vom alten Chef, die Chefin, die hat eine Katz gehabt und die ist 21 Jahre alt geworden. Und die kenn ich ja schon unendlich lang. Und ja, ja, und der Tom. Und sie ist heimgekommen am Dienstag vom Krankenhaus, ist reingegangen, hat was gesehen, dass die Katz langsam zu ihr hergegangen ist und ist einfach umgefallen. Und tot. Eine Stunde später haben sie es gleich beerdigt. Ja, hinten beim Pool. Aber das, Scheiße. Boah, die hab ich so lang kennt und wenn's miaut hat oder wenn ich heimgegangen bin, hab ich hintergeschaut, 18 Uhr, sie möcht nei, hab die Tür aufgemacht und tschüss und keine Ahnung, das gefällt mir jetzt schon, aber es gibt dann der Hund, der letzte Hund kommt dann wahrscheinlich dieses Jahr noch dran, der hat auch Krebs, Brustwarzen bluten und all so Schmarrn und Scheiße, mei, kommt alles daher. Ich weiß gar nicht, wie alt. Ha? Nein, ja, hat's einmal da, aber jetzt nicht, der Hund ist schon so alt. Es gibt schon Chemo, weißt schon, aber das lohnt sich bei ihrem Alter nimmer. Sie hat irgendwie gesagt, der ist, glaub ich, schon 15, 16 Jahre alt oder was. Ja. Ja, es gibt ja solche, ja. Brauchst du bloß Barbara anschauen. Aber Gott sei Dank hat die nicht, was weiß ich, mit die Augen und das beim Hund gemacht, beim Foxy, aber, naja. Ja, gewiss, freilich. Denk schon. Also Mom hat schon mal irgendwas verzählt, ja, dass sie noch hat. Und hat's was erwähnt, ja. Tja. Ja, definitiv. Ja. Na gut. Wann geh ich wieder zum Zahnarzt? Na, überhaupt nicht. Der hat mir nicht einmal geschrieben. Na. Der ist ja, wenn du so lange in Österreich bist, kriegst du die Staatsbürgerschaft sogar noch hinterhergeworfen. Weil der arbeitet ja schon so lange in Österreich unten. Ja, ja. Hab ich letztens erst gelesen, du kannst Staatsbürgerschaft beantragen, da wirst gar nicht mehr gefragt oder da wird bloß geschaut, wie lang du schon in Österreich arbeitest. Steuervergünstigt wärst dann irgendwie, oder wie das da läuft und, ja. Ich glaub, da kriegt er sogar Renten dann auch noch, oder? Wenn er dort unten arbeitet. Die Renten ist ja ganz anders da als bei uns. Ja, genau, ja. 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 Beste war die Riester-Rente noch. Darf ich niemals empfehlen. Ja. Ja. Na, mei, so. Vom Pap nix, vom Andi nix. Nix, keine Ahnung. Ah, mei, die werden mich auch vergessen haben. Bei ihrem seinem Geburtstag ruf ich noch schon mal an. Ja, ja, passt schon, ja. Immer noch. Da wird der nie weggehen. Was sagst du? Der, der Bandl? Ja, genau, ja, ja. Da, wo schon ein paar Kinder verunglückt sind. Ja, da wo ich noch jung war, da hat er mir alleweil verzählt, dass schon ein Kind einmal verunglückt ist, die wo einen Wagen naufgekraxelt sind. Du kennst ja die Tankzüge, weißt schon. Da sind sie naufgekraxelt und sind sie mit dem Kopf sind sie da gegen die Leitung und dann mausetot. Mei, da war ich in der Zeit eigentlich schon 13, 14, sowas. Ja, ja. Und dann haben sie den Zaun hingemacht, dass sie nimmer neikracheln können. Ja, keine Ahnung, wie es denen geht. Was weiß ich. Ja. Da sagst du Michi einen schönen Gruß, wenn du ihn siehst. Ah, eine Frage. Am Sonntag, läuft da irgendwas nächstes Wochenend? Osterntechnisch? Okay. Okay. Karfreitag, ja. Was, Viech essen? Wieso Viech essen? Ah, Fisch, jetzt. Ich hab Viech verstanden, denk mir, hä? Ja, ja. Also, ja, ja. Aha. Okay. Ja, ja, aber mir is das egal. Ich iss Geflügelfleisch und Salat. Trotzdem wer ich fett. Ja, das liegt höchstwahrscheinlich am Biersaufen oder so, am Rumhocken. Oh mei. Heit zum Beispiel hab ich 4 Kilogramm bloß vom Schwitzen hab ich bloß runtergebracht. Ich war ab Mittag eigentlich von dem Lehm, weißt du, wir haben einen Lehmboden da oben im Pfaffenhofer und haben für eine Wärmepumpe haben wir einen Graben ausgraben müssen und halt, ja, große, sag ich mal, Fundamente machen müssen für die Wärmepumpen selber, für die Maschine. Und das ist ein Lehmboden, das ist da und da pfui Deiwel. Und wie gesagt, von dem Schaufeln und von dem Rächern, dass mir im Garten einigermaßen schön ausschaut, und da schaut er jetzt ja wieder top aus. Da war ich, ab Mittag war ich total fertig schon. Da hab ich 4 Liter ausgeschwitzt, wo der andere im Bagger drin hockt und so in der Richtung von, und, machen wir das auch noch und so. Sag ich, du spinnst doch wohl, oder was? Jetzt gehst du mal selber raus und tust mal stampfen, oder was? Das war, ich glaub, ich bin dreimal zum Suchen gegangen. Der Betz war ja auch noch oben. Ja, er möcht sich einen kaufen. Also, Dingens haben wir schon, Anhänger. Anhänger haben wir schon. Ja, wir haben jetzt schon seit, ich glaub, ein halbes Jahrzehnt tun wir schon umeinander und leihen beim Händler aus. Und der Chef mag halt nicht und er weiß nicht, wie weit's geht und lang's noch geht und jetzt hat er sich doch entschlossen, einen zum kaufen. Ich glaub, 4.000 oder 5.000 Euro oder was. Halt, nein, Entschuldigung, 37.000 Euro, 4.000 Euro hat der Anhänger gekostet, so war das. Zuerst hat er gesagt, ein Kubota, aber jetzt möcht er doch einen Cat kaufen, weil er sich mit dem Kurfer Stefan beraten hat und hat er gesagt, der ist halt stärker und hat viel mehr Systeme und hat auch einen anderen Wechselding dann noch für die Schaufel und das und ja, dann werd er einen Cat kaufen. Kostet halt ein paar tausend Euro mehr, aber ich denk halt, dann sind wir bei 43.000 Euro oder was mit Anhänger, weißt schon. Mei, das hat schon immer gebraucht bei uns, wirklich, also deswegen hat sich der Kurfer Stefan eigenständig gemacht, weil's ihm so gut gefallen hat. Da ist auch wieder Arbeiter drin, beim Kurfer Stefan von uns, von der Firma Finsterer. Na, nicht. Also du kannst ja auch, weißt du, Hopfengärten oder was, wenn du wirklich keine Arbeit mehr hast, dann fragst du beim Bauern nach, wegen die Wasserleitungen im Hopfengarten draus beispielsweise oder Seiner austauschen. Ja, geht ja auch mit dem Minibagger. Geht ja, ja, 1,6 Tonnen halt. Das ist ja Minibagger. Minibagger hat 1,6 Tonnen. Und der hat schon Power, weißt du, so ist das nicht. Gut, er kann nix heben in dem Sinne. 120 Kilogramm, glaub ich, sind das immer. Es kommt ja drauf an, wie weit er rauslangen muss, weißt du schon. Aber ich weiß, so in der Mitte drin, wenn's hast, oder 120 Kilogramm kannst heben mit dem. Und vielleicht 200 dann vor der Schnauze dann selber dann, aber zum Graben ist der perfekt, kannst 2 Meter hochlangen, weißt schon, also, weiß ich nix. Na. Warum sollen wir uns einen Radlader kaufen und so einen Schmarrn? Um Gottes Willen, dafür sind wir viel zu klar. Sag ich, wir sind bloß noch sieben Hansel. Das lohnt sich das nimmer. Ja. Ja, das. Ja, ich hab bei Solarstuber, hab ich mit dem Solarstuber, aber damals, wo ich gearbeitet hab, die 3 Monate hab ich gearbeitet, weißt schon. Ja, ich weiß schon. Ja, ja. Mit denen haben wir Solar, ja. Der packt schon viel, so ist nicht. Ah, okay. Ja. Ich denk mal, der kostet so viel wie ein Bulldog, weißt schon. 50.000, 60.000 Euro. So 50.000, 60.000 Euro wird er kosten. Weil der hat ein Seitendinger auch noch, weißt du, was ich stabilisieren kann, das. Ja. Ja, ja, das haben die Manitous automatisch. Ist ja so ein Teleskoplader, kannst du sagen, weißt du, ein Teleskop, ja, Gabelstapler oder so, oder wie sagt man dann? Ja. Irgendwie so, ja. Ja gut, der Lader hat halt den Wendepunkt in der Mitte, weißt du, das halt. Ja, genau, ja. Da kommt auch bei uns immer der Brummer, der war heut schon wieder da. Ja, der hat auch so einen. Kommt aufs Feld drauf an, ne? Wenn's grad dahin geht, dann geht's. Wenn's bucklig ist oder seitlich angeht, dann nicht. Dann rutscht. Da brauchst du andere Reifen. Ja. Ja, du kannst Rad aufhängen mit dem, klar. Gar nicht mehr so schlecht. Hat mehr Hydraulik-Power, aber schon, da fällt sich nix, wenn's einmal kalt wird. Ja. Ja, mei. So, ich möcht jetzt zocken, weil's jetzt spät ist und die Birne ist voll. Und ich bin noch nüchtern. Scheiße, nein, das war ein Scherz. Zwei Bier hab ich heut schon getrunken, so war's nicht. Irgendwas musst du trinken, wenn du so viel schwitzt. Der totalen Burnout. Ja. Deswegen, es ist, ja, wie gesagt, nächste Woche 0 Grad in der Früh und dann, glaub, 6 Grad, 7 Grad über den Tag. Das geht aber aufwärts und abwärts, weißt du, also Berg-Tal-Fahrt, jeden Tag anders da. Aber trotzdem, in der Frieh is kalt. Ja. Deswegen fürcht ich schon den Sommer. Ja, mit die 40 Grad schon wieder. Ja. Na gut. Ja. Wie gesagt, sagst am Walter en schöner Gruß, alles Gute zum Geburtstag und der Oma natürlich aa en schöner Gruß. Wenn se es nur aufnehmen kann. Ja. Okay. Ja, passt schon. Habe die Ehre, pfiat di, Thomas. And hello and welcome back again to CarX Part 3, Part 304. I'm very sorry about, you know, somebody got birthday, it's my uncle, so everybody forgot it. Even his brother forgot that he has got birthday today. They was working actually between 7 o'clock and 12 o'clock, I think he was saying. I don't know what happened here. Even his brother lives in the same household, right? Oh my God. He totally forgot his birthday. How the hell? And I think I'm the only guy I called today. Oh my God. All right. Well, Aries and Pisces, right? It's so itchy now. I need to go to pee. Ah, that's why. Yeah, if I need to go to pee, actually, then it's itchy everywhere. Poisoned or something. Ah, I totally forgot the Facebook, mate. Ah, stinkt mir so nach alter Oma. Irgendwie riecht's ja. Keine Ahnung, hab ich eine Katze oder so, warum's hier schon so stinkt? What the hell? I think I have a cat or something smelling weird here. Or maybe it's my socks or something. When the hell I was the last time actually peeing? Oh, once in the compound. Oh. Two times in the forest, actually, on the construction site area. So this is actually my fifth time or fourth time, or something like that. It's actually time to drift. I'm very sorry. Normally I try to call before the live stream. But I'm a son of a bitch. Ha, another beer, please. My uncle. Oh my gosh. He forgot his brother's birthday. What is going on? Nani? There's actually this sun lotion, right? Before the sun. And there's after sun lotion. And I'm creaming after sun lotion sometimes. And it's so itchy actually in my face. Hold on a second. As I was saying the last time, hold on a bit. That was actually 25 minutes ago. Just gone. Okay, let's go a little bit offline and then we go online. It's 22 o'clock. Oh, it's 20 o'clock and 2. Sorry. We have the level 22 as well. Oh, my controller just fucked up. Okay. We playing nothing? That's okay. I mean, cool. Yıldırım. Was machst du schon wieder, YouTube? Ich sagte teilen. Sharing. You know what sharing is? YouTube. Ich glaub, ich werd bald gebannt, Alter, bei YouTube. Weil ich immer so seitlich stechle. Ich sehe Möpse. Okie dokie, what we riding tonight? I really do not know, actually. La, la, la. How you feeling tonight? Very actually sleepy. Wart emal, kann man das hier reinschauen? Wart emal. Schläfrig. Oh ja, here we go. Oh, nice one. Ordentlich kieken hier. Irgendwas sagt mir, ich hab was verpasst halt. Ach ja, was braucht denn das so lang? Stunden später. Seltsam, wir sind immer noch live. Kann das sein? Just get bored or something about my drifting style. Here we go. Enjoy. Spotify playlist. DevNation CarX DRO 2023. Arigato. Mamushka. Mamushka. Heißt das Gesichtslähmung, oder? Auf Deutsch. Just ab Campania, Schwab, Salut, Goldbrust und die Schneck spielen. Oh my gosh, I already got everything in here. Springsteen! Online. Ah, sind hier kaputt. Schmeckt was Bier irgendwie. Ja, kein Bock zum Driften. I have actually a little, how's it calling, addictive problem with beer drinking because it's cold and fresh and I'm not driving in a car and drinking beer, as we tried actually to make midday break actually in the construction site, and was driving actually home to compound. And at the same time, actually, he was eating, I was drinking, and I was shaking, and I was saying, I want to sit somewhere and then having my beer, not in a car. It's this soda burn and starts up and is bubbling, and what the hell I have from this? That just not. So we didn't actually rode down today the break. Because it was not, burped myself. The microphone on anyway. Let's see. Ja, ja. Gott sei Dank, Alter, ich rede nämlich schon seit einer halben Stunde. Arkadaş, Haar am Arsch. Halt juckt aber auch überall alles. Hat da das Salz rausgeschossen oder was? Vorher gerade Peperoni gegessen. Vielleicht deswegen. Ah, nochmal ein Süffeln hier, hilft ja nicht. Grüße gehen raus. Nitro the Bat, guy with a Mac. Sup, punk? Oh my gosh, where is it? Oh, here we go. Have a déjà vu, eh? Here we go. Sloppy one. Oh, my elbow today. Smirnoff out of the bottle. Oh, oh. Oh, pfui Deiwel. Ganbarimasu. Ey, Digga, das nervt voll, Alter. Mach mal Licht an hier, Junge. Ah. Voll neigeschafft. Game over. Oh, oh. dead bodies in my trunk or something. Did a lot. Sorry for that one. I mean, just corpses. I can't reach it. Trying to get into the wash laundry station there. Yay! 50K, 51001. Nice. Wenn man das alles angeschaut hat, dann Lucki Lucki machen. Das wird jetzt hier wieder aktuell, oder? War wieder klar, dass der Simon da irgendwie, ach, ist schon wieder weg, oder wie? Warte mal, aktuelles. Aktuelles. Wo ist jetzt der Stefan? Ach Menno, ich wollte noch was schreiben. Wo ist der Simon da unten? Komm hier, was soll denn der Schmarrn? Kann das mal weggehen oder so? Ah, hier ist. Spider-Man. Drei Aufrufe. Wer hat denn aufgerufen? Ich seh das nicht. Kein weiterer. Ich hab dafür gelegen, dann schreib das mal wieder. Ah, hier sieht man Katrin Meyer, der Georg, Martin. Der Martin, ich wusste, Martin schaut sich das wieder an. Das war sowas von klar. Der Martin wieder, ey. Ich bin jetzt bei WhatsApp. Sehr verstörend. Ah. Das war zu blöde, was? War zu blöde. Kann ich nicht empfehlen, oder? Also in der Richtung, wenn du ein Foto schickst bei WhatsApp, it's just actually you sending some picture on WhatsApp and you actually don't wanna make some quality picture or something and saying everything's looking in the moment right. But after all, you send another picture actually on what's new on the WhatsApp status, and it's kind of, it's the same picture. And they're saying, okay, we're still working since 2 days right now on that project in here, and as you see, nothing changed. What the hell the construction worker was doing actually at the time? That's 16 hours. I don't know. Glucki, glucki. Oh man, my elbow. Amazing ass. Cheers auf Kampana, Trophy, Solution, Gold, Brust oder nicht spielen. Für manche Leute, wenn's gut geht. Für diejenigen, die keine Putzfrau haben. Liegt halt mal eine Woche unterm Tisch. Ja, es ist kalt. Eigentlich schon fast zu kalt. The Photographic Force Motorsport. Well, we get reached another, actually here as well, 51K. a little bit more actually like the Mercedes AMG. AMG. Oh, Astron. Okay. What's up with asses today and gay and what did I just talk about actually in the shower or something? This crack. This German joke. But, you know, this is so... Well, I feel just lousy today. Keep moving, mate. Ass here, ass there. Buttload of shit in there and cheers up. Kanpai, kanpai, kanpai. I don't care, you know. My face is itching. I think I have to go to make me an assy facelift or something with my water special stuff, you know, you clean your face with water. But actually have some solution, yeah, some, oh my gosh, my English right now is fucking really fucked assy up. I'm not even trying, right? I'm very sleepy today, I'm sorry. Work was a little disaster about actually this, yeah, being a side helper of a, you know, excavator driver and, yeah, a lot of shoveling and stuff, you know, and, oh, wenn ich dann das Bier so anschaue und das so kalt in meinen Händen liegt, dann denke ich mir, jetzt ist der Tag rum. Und bald liege ich unterm Tisch drin. Entschuldigung. Gomennasai. Oh, this is just a beer trying to get out of my nose. Oh. Oh, there's always, when I'm talking and translating, it doesn't matter. There's always a movie actually running, and that's why I'm trying to explain the movie instead of what I was feeling or was thinking about actually how to talk it out. So there's always a movie and that is running, and then I'm talking out of the movie what my brain gives me, not that I just trying to be intelligent and just try to talk a good speak with you. Whatever. I still need a little bit more vodka. What is that doing on my table? Oh. Always problems with my headset? Nope, they're earplugs. Ganbarimasu. Mach schnell. Auch mal links herum. Something's wrong with my controller. So bluey. Well, what are you thinking? I'm eating a lot of salad sometimes. It's actually the dressing or something. Sometimes on the keyboard as well. They're thinking, "Why is it white?" But today's dressing on the salad actually kind of a honey and mustache, or something it calls. Very tasty, actually. Easy now, easy. 9741, 347 XP. I can be lucky to have this one. I mean, talent. Who cares about the car and the driver? Just kidding. Oh, shit myself. Oh, Grandpa, we're out actually on toilet paper. Have fun at the shower. Oh, gosh. I need help then. Oh, yeah, yeah, I know. I'm not coming. I'm addicted to alcohol right now. Have fun. Oh my gosh. Oh my God. Okay, okay. The whole day I was actually get fucked up, sweat a lot. I was done at 12 o'clock already on the construction site. I was sleepy, and now when I'm sleepy and starting up to have great kind of surroundness or something, you know, and then sometimes it's kind of the hallucination is starting up, but actually I don't have, but that is actually when I'm drinking very much beer and some, you know, alcohol. Alcohol. So, enough. I think I'm very sleepy and my brain is starting up to make fun and try and bring me down with that stuff or something, you know. Oh, what happened to my tires? Hold on a sec. Oh, thought it's just fucked up. No, 100, right? Not 110. 110 on the tire work? Man, that drift tires. Not street tires. Oops. Street tires. Shit tires. Street tires. Drift tires. Tires. Pro drift tires. Or more like actually slick. Yow. What happened here? Oh, I have two editions. That's the first one. That's actually the wide body style stuff or something. It's kind of, these are just was making up for, you know, driving fast and drifting stuff. But I decided somehow, let's look at actually better and greater. Ah, fuck this greater shit. Sorry for that one. I'm not actually for Trump, you know, and he was always saying, "The greatest, greatest wall now we're building." Stop this crack. Something to drift again or something you wanna do, or dealing done? Pacific Hill, okay. Hill, this hill. Oh, come on, Guyvermac. All right, another 50. Here we go. That fire top, where just put that thing? Geht schon wieder los. My brain just was decided to think like that. An ape came to a telephone cell and trying to cell phone. They couldn't do. Have no money, right? That was actually the movie I run in kind of 10 seconds in my brain. I'm not even thinking about monkey or something else or telephone cell. So the monkey started up to, you know, thinking about, what can I get inside of it? What I have? I have nothing. Only I'm hairy. I have bitty tooths or something, and claws, and actually no claws, but like kind of, you know, bigger and muscle area fingers or something. And so he started up to think, and then it was so itchy, some part of his body, you know. And then he came on an idea. Hey, yeah, try it with shit. And here we go again. We on asses again. So he tried to pop something in the telephone cell, and the phone apparatus is cracked, you know. Nothing works, so he started up to, you know, yeah. He's coloring actually the telephone cell with this poop, you know. Shit. So it was a shitty experience actually for the ape. That was actually the movie. Runs after 10 seconds silenceness, then the brain just doing something and I can't control it. So what is an ape doing in a telephone cell? Nothing. It's just a joke. Never will happen. Yeah, maybe. Like, you know, Michael Jackson just did it with bubbles or something. I don't know. Oh, gosh. Sorry. Just saw a documentation actually for 2 days ago about his life and his drugs and, better say not drugs, but his, what's it calling? Painkiller, right? Then he was get addicted in the end and so on and, ja, und wenn ich mir das kalte Bier schon wieder in die Händ anschaue, denk ich mir, Sternhagel Lichtbräu, wir sind dabei. Speib zurückhalten. Weißt schon, was ich in 2 Wochen schreib? Was ist das für eine Wirtschaft? Da gibt's nicht einmal Bohnen drin. Da wird der Martin wieder gleich rüber, der wird gleich sagen, oh, bist du in der Nähe oder wie? Gibt's schon wieder ein Zwickel Bier? Smirnoff hier, Smirnoff da. Werbung können wir machen, oder? Ist ja kein Fernsehen. So en Radiopodcast oder so mit so em Kollegen, der ausschaut hier, als würd er en paar Kilogramm zugenommen haben. Sag mal, frisst du die Zigarillos oder was? Punk. Gabelmagen natural the bad. Please applause. I have not even a hand free, and you know, cigarillo in here, Smirnoff in there. Who's playing the game anyway by the side? I didn't see actually a bat that he had hands or something, you know, only wings. And talking and talking and talking and talking. Ich glaub, ich hab da Scheibenwischerwasser, Moment. Scheibenwischerwasser derwischt. Scheibenwischerwasser derwischt. Jetzt haben wir's aber beinand. Musik ist grad so laut. Ja. So, gehen wir. Auf geht's. 頑張ります。 頑張って。 Hadouken! Stimmt was nicht mit dem Auto? Das ist irgendwie kaputt oder so. Die Handbremse ständig hängt. Reifen auf einer Seite irgendwie kaputt oder so. Something's wrong with the vehicle, god dang. Lost a bolt from the tires or something. I don't know what's going on here. That chip tuning wasn't fine. Yeah. Why is it going sideways all the time? Easy now. Oh, crap, mate. Wrong side I just did. He was telling me actually another 50K. Yeah, yeah. Not anymore. Was ist das denn sein? Ja, ob es da Punkte gibt? Yep. Oh, shit, crap, dang. Heaven. Gorgeous. Oh, Jesus. I'm hilarious. I laugh. So it's hilarious. Oh no, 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 no. I don't know, I'm concentrating on drifting, right? And there's some techniques and blah, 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 and there's some techniques and techniques and blah, blah. So, okay, listen up. At the same time, I just was driving and thinking in the same time about my mistakes, about two times crashing. At the same time, the other side of my brain was thinking about, okay, you don't know him, about Mr. Schäuble. He was actually in a chair, in a wheelchair. And then my brain was thinking about what happened when he is actually kind of with his hand a bit in this wheel and all this stuff. And then the picture was actually coming up, completely actually devastated and inside of the wheelchair and trying to get out of the wheelchair, but something were very, very wrong going. Everything was getting into the wheels, every part of the body system. And in the end, it's kind of a fusion about actually a wheelchair and Mr. Schäuble. Also auf gut Deutsch, der Herr Schäuble, der hat sich da ein bissel verfangen, da im Rollstuhl, und der hat ausgeschaut wie so ein Transformer. Ja. Ich weiß nicht, was da los ist mit meinem Gehirn. Das denkt hier, das andere denkt da, die andere teilweise immer ein bisschen in der Arbeit. Aber ein Saufer, das kommt vorher, hat er gesagt, gell? Ja. На здоровье. Zwei Speichel im Hals gehabt. На здоровье. На здоровье, Mister Berg. 頑張ります。 ただい。 行ったよ。どう？ Halbi im Rollstuhl. Der Transformer Man. Ja, wo möchtst denn du immer hin? Dang, what's wrong with the vehicle's suspension, mate? Okay, when the music is running right now to the half position of 3 minutes, then in the next drift part, we can listen to the music and sing. So done. If the music runs out, actually, and you going out of that, you know, stage, another music is coming up. So we have a chance for the next drift that the same boom, boom, boom music is coming again. Even I'm listening right now to Spotify music, you know, with the earplugs from Soundcore. Already plopped out again, you know, inside of the headset. Music Bowl. Easy mate, mate, easy mate. Brr. Oh man. Holy crap, that, oh, pfui Deiwel, Alter. That's just disgusting if you're just burping with that Smirnoff, mate. Mate, mate, mate. Here we go. We just checking this up. You wanna see what's going on in here? 70.1. Okay, we should actually beat that stuff. Night vision. Mann, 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 Alter, der immer fetter wer ich hier, ey. Na, da kannst du schon wieder hier mal eine Runde drehen ums Haus. Mit dem Benzinkanister. Alter, was ist denn hier schon wieder kaputt? Denk doch der Mozzarella dran hier, oder Mozzarella, Mozzarella, Mortadella. Ich sag, Mortadella ist doch die Wurst, oder? Was ist der Mozzarella? Warum sag ich immer Mozzarella? Mozzarella und Mortadella. Warum mixt mein Gehirn manchmal Sachen zusammen? Heut bin ich da gestanden in der Küche und wollte eigentlich den Mozzarella einfach zerlegen, ne? So vier Scheiben hier und dann einfach nochmal in der Mitte durch und rein in den Salat. Also sind insgesamt eigentlich dann 16 Teile, weil ich dann nochmal in der Mitte nochmal durchhau. Aber ist ja egal. So, ich steh da und sag so zu mir selber, das heißt doch Mortadella. Da schau ich drauf, heißt Mozzarella. Okay. Was ist die Wurst dann? Mortadella? Ja, natürlich. Und warum sagt mein Gehirn Mozzarella? Er mixt diese zwei Wörter schon wieder zusammen. Das ist typisch amerikanischer Style. Mixing together actually two words. Ah, hell no way. Ah, shovel up my foot up my own ass and break it. Ah, oh, crack ass again. Ah, erste Bier zu Hause. First beer at home. I think it's my eighth beer today, so this is the ninth I'm drinking now. I think yesterday I was drinking 14 or 15 beer and, yeah, quarter of a bottle of Smirnoff. Yeah, that's why I was laggy. It's the Smirnoff or something. High percentage of bull crack. Who the hell are you? Yeah, sometimes YouTube is doing this without I'm doing something on my devices. I am very sorry for that one. What's that? Beitrag Ebony Collectors now coming. I don't care. Na toll, jetzt kann ich wieder von vorne anfangen. What kind of a crack bullshit is that? AVGN collection is out. Alright. I don't care. Everybody gets older, right? And this video is getting a little lame. Reading right actually from teleprompter or something, it feels like. And you see his eyes. He's not actually watching into the camera. He's watching a little sideways and stuff. And I know he has no time. He has a lot of kids now and his job and his freaky, freaky game nerd neighbor. Actually a funny guy. Don't know his name. I think he never presented him for his name, right? Maybe the first time they just played the video game together since 2 years now. Oh, yeah, well. That James Rolfe, you know. Oh, seriously. What was eating today? But 120 kilograms. Yesterday I was 122. That's why I'm going actually a little bit fucked up. Best was actually, what's that in the excavation system stuff? And you're just going with it. Ah, was heißt denn Schubkarre auf Englisch? Verdammte Scheiße, aber das hab ich ja noch nie nachgeschaut. Werden wir gleich haben. So. Schubkarre, Karre, English. Wheelbarrow. What the hell is that? Wheelbarrow. Yeah, whatever. But the excavation system actually is starting up to refilling my wheelbarrow. My God, what kind of a word is that? The water horse. I was doing dancing around and just going cycles or just trying to actually sleeping and running into that wheelbarrow and just pick it up and just going. I think I feel like 40 times or 45 times, and I was so fucked. At this time, that was actually between 10 or 12 o'clock, and I was starting up to get a little bit sleepy. The batteries are going sleepy, and again, I was like, "Oh my God, and another one. Come on, empty up that shovel." Oh, crack. Shut up. Ja, ja. Ah, an hour gone already. Hold on. Didn't I told you actually it was 20 o'clock and 02? Why it says 62 minutes now gone? Oh my gosh. Oh, 90, okay. 19 o'clock and 30 we started up the live stream. I see it in my calendar. Everything only gets recorded in my calendar. Everything. Everything. Money lost, money gained, what kind of a work we did, and blah, blah, blah. Hours, materials, a little bit here and there. When I was starting to actually make my salad, I was in the shower. This is my body just saying, "Hey, come on, I have time for that stuff. Hey, I'm not tired. Let's go ahead." So you for the calendar and just writing everything down what you just, you know, did today. Andere schreiben Tagebücher. Ja, ich nicht. Ich schreib Kalender. Versteht ihr den Witz? Kalender. Ich schreibe Kalender, 365. Andere schreiben Tagebücher. Das machen die aber nicht jeden Tag. Ich mach's aber kalendarisch. Ach komm, okay, der Scheißwitz, der haut nicht hin. Bin selber beleidigt jetzt. Die Stimmung, my mood is actually going a little bit down. Also, ohne Scheiß. Mister Guyver Mac. What the hell is that? What the hell is that? You need to hold it right there. Okay, now it's looking a little bit weird, like a gun. That's, okay, now it looks weird. He has some shit, you know, between his hand. Ah, hell no. Haben wir noch einen oder was? Du Pfeife, du. Oh mein Gott, wo hab ich jetzt hingeworfen? Ah, wieder ins Eck, ne? Oh my gosh, hell. I think in the corner here right now, there are more than 20 tequila huts here right now. To fishing it out, it's, well. My arms are not so long, okay? Let's see. So my fat on my body is a little bit getting, so I'm not stretchable anymore. So, you know, like, yeah, kind of this crack. Oh yeah, let's do in the live stream some, let's sing some sinking and stinky socks. Kind of this, right? Oh, my big toe. So, I'm not more flexible anymore. Ah, bin aber heute gut drauf. Könnte ganz anders sein. Ah, juckt schon wieder hier. Itchy. Itchy. Smirnoff in die Birn. Oh, Zigarell. Oh, mal schauen wir mal rein, jo. Eens, zwee, son, jon. Here we go. Ah, scheiß daneben. Wo steht denn jetzt wieder der Mülleimer? Ah, geht, leck mich am Arsch. Jeden Tag anders. Wenn man nicht auf dem Kopf steht. Ja, warum ne? Aber ja, wag, wag, wag. Suleiman. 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 Ja, beim Arzt heißt's Fettreport, oder? Beim Allgemeinarzt. Wie heißt's da beim Zahnarzt? Blutreport. Zahnblutreport. Hab ich noch nicht, Gott sei Dank. Yıldırım. Ganbarimasu. Hold on, hold on, hold on. I wanna drink a little bit. Why is nobody watching here? Oh, okay, let's see how many players actually playing the game today and live stream that. Two, actually two. Two people's live streaming? That was actually before kind of, wow, I'm already in the blue screen. Wow, normally that doesn't happen. First day drift export. Yeah, because the Sternhageldicht export. Crack, now I'm here myself. It was taking actually 10 seconds. And Tandem TV. Okay. Start. That was weird. Before I was starting, I was on my DJ Vulcan account, changed it actually to DevNation CBE account, Christopher Berg account. So I was seeing nine people's live streaming. Before I was going then, it was seven, and I was in here, there are only two people like live streaming this game. And I got only two watchers. I mean, myself and somebody else. Hello, somebody else. I really do not know who that is. Oh my gosh, salad and tequila. Tequila Smirnoff is coming up. Tasty. Mozzarella. No, not again, not again. Mozzarella, mozzarella and salad. Cucumber and, you know, chicken, sausage and salads, you know, what salad, what has salad, you know, paprika having, pepperoni, cut it, of course, and just get these tomatoes, I think it is, yeah. Hey, Slowpoke, you came to the end now. Dressing and German sausage and a lot of German, no, I don't have actually inside of it. Normally I'm doing eggs in there as well. But the eggs are all the times the first thing I'm eating up. And then, you know, the sausage and chicken is coming up as well, and the pork. Then the tomatoes, paprika, the salad itself, iceberg salad, they say in Germany. And the rest of the chest. Radieschen, was heißt Radieschen auf Englisch? Carrots, I have carrots in there, of course. But the cooked one. Sometimes I'm cooking them, the carrots, because they're too hard, you know. Blah, blah. Okay, let's drink. Drink, Brüderlein. Drink. Drink, dass mer nicht dut sein. What is that? Geh her, geh her, trink, trink, dass mer nicht dut sein. Ah, Mom, das is a Nachbar sei Bua, lass den in Ruh. Was du halt schon dran. Hold on, music again. Juhu! Oh, crap! What happened here? No. Why is that car making so sloppy points in here? Sometimes BMWs are very good in point making. Drift points making, I mean. Oops, there was a car? Black colored, right? I'm sorry, whatever. What the hell? I didn't saw that car, dude. 21 and Ann. Nice one. That was, I thought actually 17 to 18K and that's it. I was came too wild in the beginning. Okay, the music was actually over 1 minute and 30. Yeah, I don't can speak that out, but you speaking out. You did it. Where's that? Ah, that was a music actually. Hold on. Here we go. I have something for you actually, because if you wanna listen to full music, I found something here on YouTube. There is actually the link for it. Hold on. I just need it original. Okay, well. Original or XPRO music. Here. There we go. Enjoy. Original Car XPRO music here. URL. Up your lousiness or something. Okay, I type a thumb up actually for today. I like it. I do that sometimes to see when I'm going over my own videos. Was it nice? Was it good or not? And so I do myself a favorite and doing a thumb up or thumb down if I have a bad day, worse day, or a good day. Like today is a good day, that's why I do a thumb up for myself. Because sometimes I'm watching my videos, are they open up for the world, or maybe some kind of Russian or, you know, New Zealand or something, don't can watch it or something anymore because there was some restricted stuff in there. Some kind of shit, you know, and then I'm watching why, what happened, that shit. So sometimes I do that. Yesterday I didn't do that because it was a lousy stuff and then was going to Mortal Kombat and nothing happened there. Whoa, holy shit, my muscles. What happened here on the bicep? Nice. Without training, only working. This crack. Bitte wegbleiben davon und net in so em Tisch drin schlafen. Alright, my monster car. Already have everything done, I think. But I think Red Rock, right? Hold on, let's see. Yeah, Red Rock. Still I have to do Red Rock, Winter Ring. Hell y'all. URL. Original Car XDRO music here. URL. I'm sorry. Sometimes YouTube is doing that. And you see that I'm actually moving here right now, that the cursor or something, you know. Alright, we have three things to do, deal done. Go on the Red Rock normal, Winter Ring reverse, and Red Rock again. Ganbare, boss. 2 days and one night time. Sugoi! It's time for changing music, eh? Give your best, motherfucker. Ah, need to drink a bit. Du kannst es ab, Bub. Hau ich dir dein Geld schon so zurück, dass du nicht mehr ausschaust wie ein Affe. Mit der Prodigy by MCD, der türkische Producer da, Alter, der schaut aus, Alter, sein Gesicht. Hat ein bisschen Vorspann mit seinen Zähnen, Alter, braucht man ordentlich ein bisschen zurückgehauen. Ich meine, der hat den Song verkackt, Alter. 2003 oder wann war das? 2013? Fast and the Furious? Tokyo Drift? 2008 oder so, ich kann mich nicht mehr erinnern. 2006, oder? Ah, ich hab keine Ahnung mehr, ich weiß auch nicht mehr, wann das war. Dann komm ich vorbei in Antalya und dann hau ich dir dein... Na, ist ja egal. Oh, look at that. 10 April, Aries. Okay, well, he's welcome. 27 erst. Okay. Ganbarimasu. Ich glaub, ich muss mein Auto auftanken. Oh, crack, what the hell? It's not my day, right? Gosh, can we start up new? Oh, my home is the RPM also very fast response that I totally, I'm sorry, I'm sleeping again. What in the hell? But that was already a 5K. I thought, let's pick it up and brake a bit, and then fucked it up. Okay, the song sucks. Doing a little ding funk. Louder. Is that better right now? Oh, then I can't hear my car anymore, right? Hold on. Nope. Okay. Hold on a sec. There's always some button, you know, you can press on your earplugs and makes the outside, inside, this noise, you know, just get in the way. I'm sorry, my English is very bad for that one. Geräuschunterdrückung, Scheiße. Radar enforced. Are you kidding me? A 50 mile speed limit? Oh, motherfuckers. Mother cucumber suckers. Is that better? Like motherfucker? Vámonos. Damn! 38, that's a new record. For me, I mean, for me, of course. Ah, we don't see actually that traffic shield there. Was heißt ein Schild auf Englisch? Warte mal. Verkehrsschild, das mal sehen. Das sind immer so Sachen, die mich interessieren. Verkehrsschild. English. English for insiders. English for road signs. Oh my God, German boy, what's going on with you? Road signs. Ah, puta madre. Was ist denn nur los mit mir? They were saying actually about 50 miles per hour, right? And it's just doing 100, a 60. Was that, is that miles? No, no, kilometers. So actually we, 50 miles are 85 kilometers per. Look at that. We're still in the 85 kilometers actually. 82 kilometers something per hour. Not actually going over the speed limit in here. We're not in here, we are on, what's that? Hold on, 20, 40, 62, 62. Yeah, it's some kind of a 65 we're driving in here right now. It's kind of a 38 miles per hour or something. So already we're dealing down actually under 50 miles per hour with that drifting stuff. Of course, you can drive a little bit more, like 50 miles per hour in here if you're not drifting. Oh man, I need to go to the toilet and clean my face off. This is afterburn solution. So, solution. It's not solution, right? Lotion. Afterburn lotion. After sun lotion stuff. All right, we have a job to do done. And here we go again. There's Winter Ring. A lot of time has went into that track. It's very slippy. Let's see what the all-wheel's doing. The Quattro. But I know that Speedline GT, like Audi V8, V10, right? Audi V10 has not actually all-wheel. It has, but it's actually a back-wheel car. Didn't know that very long time. I thought actually it's an all-wheel, like it was in Need for Speed Carbon, Need for Speed Carbon, with the diarrhea dude, with the Darian, Darian, right? And Need for Speed Carbon, Darian was actually our opponent for the big boss in the end. And he was driving that kind of Audi V10 or something, and I thought actually he had all-wheel all the times on. And yes, I think he got that, you know, there's some editions out there, but this game is not all-wheel. So it's a big problem. All-wheel for drifting, I'm not sure. On ice, okay, that is so much wonderful. We see that on WRC, right? World Rally Championship, the rally. They're using all wheels for, yeah, kind of speed drifting, or what's that calling? They have a other name for that. Not speed drifting. What's that calling again? Where are the watchers? Where the comments are coming? On that Flickr account on YouTube in the past, there was always comments coming. Slick drift? No, there was a name for that, you know. Whatever. Not calling speed drift. Devilish hell, heaven, gorgeous. I love that. You know, the Family Guy, there was one episode that actually he was slipping down the stairs, and Lois was actually, you know, just waxed the stairs, and then actually Peter was falling down the stairs, and he was saying, "Heaven, gorgeous," and some kind of, you know, Catholic crack, you know, it's very, very delightful. Oh, I was laughing my ass off. Hold on, I just found in the internet. I want to show you. Gorgeous. Heavenly. Heaven. Jesus. God. He was starting up to get politeful or something. She was talking then to. Okay. Peter and Lois Griffin stair drop. Heaven. Maybe just heaven. Wie schreibt man das? Heaven? So? Nee, andersrum. Heaven? So? Na, das ist nicht das, aber. Let's see. Oh, here we go. Peter falls down the stairs. Louis waxed the stairs. Here we go. I found it. I already found it. Okay. See if that is what I mean for 2022. Yeah, it came on. Yeah, I think it is. Yeah, here we go. It is. Graces, yeah. Grace. Oh my God. Cat to cat. So. Peter and Louis waxed chair Catholic moment, LOL. URL. Ich denk mal, meine Favoriten müssen definitiv erstmal steigern. You seen my Spider-Man shorts? I can't seem to. Ouch! Oh, heavens! Oh, goodness gracious! Thanks, thanks! Oh, my! Egad! Where are we? Thanks! Where are we? Grace? Oh, heavens! All right, guys, I'll just be on the toilet and peeing a bit. What's up, hon? And washing my face about the after sun lotion stuff, 'cause my face is itchy a bit. Let the water run and let's pee. Oh, grace, heavens! My gosh. Let's clean our faces. Oh, there's nothing inside anymore. Wow. Now it's totally off. Wow, now everything's smelling very good in here. Crisis, heavens! Grace! Abraham! Ah, mal das Kaffee rein. Na. Kommt jetzt was oder nicht? Heaven, grace, where I am. Grace. Totally forgot that one. Ich wünschte, im Spiegel wäre eine Fotokamera, die sich dann immer fotografiert, wenn ich komische Geschminksachen mache. So gestellt. Sometimes I wish myself actually on my mirror some photograph button when I'm, you know, trying to make some Face Laundry Memix. The hell? Was that Ray Charles or something? Rick James? James Rick? Need to go outside now. Yeah, I could probably need ya. I'll be right back, mate. Main man coming back as you been a little bit wonderful, weird. Sorry, I opened my fridge. My beer fridge. And then he just sneezed actually cocaine. Uh-huh. A hell of a drug. Woo! So, Eddie, what's up? Mr. Murphy. Party all the time, party all the time, party all the time. Where's that stuff anyway? Party all the time. Party all the time. Remix. Funk. Let's see, funk remix. Not sure about that one. There's something. Sharam. Let's see. That's boring. Okay, that's something. Oh, here, funk music. It's a party all the time? Yeah, it is a bit. Conscience, Greece, heavenly. Where I am. Again, Sharam, party all the time. A 10-minute one. All right, 10 minutes, that's something. Let's get it in the playlist, y'all. Grand Theft Auto. Fits on the Grand Theft Auto X I just get it on Dev Nations. Correct DRO. Here we go. Party all the time. Party all the time, party all the time. Here we go. Oh my God, we got four likes already on my playlist. Thank you very much, guys. On the Dev Nation CarX DRO 2023. I just already got four likes by 340 songs. Arigato domo. Hontoni. That is amazing! I'll make my own party right now. There's a drinking beer. I don't wanna say tequila, it's vodka. Hey. Oh, heaven's sake, crazy. Heavenly, yeah. Where I am. When, Peter, you ought just to get politely. What's sake anyway meaning? Sake in English, you know, from saying sake English to German. What is sake meaning? Verdammt? Crazy? Or what? Sake, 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 sake. Hold on, sake. For sake. For sake. For sake. I think it's something like actually you're cursing something, or maybe it's anti-curse, or I can't explain it. I don't know. You know, my mind is translating English. Don't know what I'm talking anyway, but I think it's okay to speak out what I'm thinking, doing, and but some words are coming in and edit or something, and I never actually recharged myself to find out in the library of English or some books what kind sake is meaning actually translated in English, from English to German, to German, sorry. Music is so loud, sorry. Tschüss, hab kein Pein, Gold, brauchen Sie nicht spielen. Ah, Smirnoff. Cigarette is burning by itself. Salad already made. Tomorrow it's just gonna be actually a 4 hours, you know, construction work, and then I'm going to the dentist at 14 o'clock. And Saturday I'm working actually in the morning time until midday. Oh. But there's not all the times, you know, these kind of difference about bicycling. Man, I'm thinking about actually Saturday or Sunday actually to going outside and just, you know, helping my uncle in undercover. Working at Sunday when he's actually not going outside, going to a hop field, just sticking actually the steel wires into the earth that the hops can work on, you know. And then he's coming with his tractor and just want to do that stuff and seeing, huh? When I just did that work done? He asking his brother, and the brother says, "I never was at that field." And somebody just actually did something here. And I just did actually some kind of three stages, or what is it called maybe in English, beefing, yeah. Three strings or four strings, you know. And he's asking himself, "I am getting dumb or something? I never just did that, stick that in." So, ich müsst eigentlich bis Obermettnbach rausfahren, dass er mich da nicht findet am Sonntag. Müsst aber über Rottenegg fahren, damit er mich nicht sieht, dass ich Untermettenbach durchfahre. Ja, das ist ja voll der Scheiß. Rottenegg, Obermettenbach. Ja, Entschuldigung. Ich muss bloß die Windrichtung immer wissen, oder wie es einhängt oder einsteckt. Ah, hell, heaven. Gorgeous. Salute. Oh, hell. Ja, Bock hätt ich schon, aber das ist immer nur das Radlfahren, dahinfahren und die Überzeugung, meine Überzeugung. Samstag besoffen am Abend und am Sonntag sollst arbeiten. Geht schon, aber es ist so wirklich jetzt. Bock hätt ich definitiv drauf. Schaut aber auch keiner zu. We have the 99 minutes on the live stream on Car Export 3. First day drift export. Part 304 on DevNation CB account. CB stands for Christopher Berg. Running out of ideas, if you're getting my age. Vámonos. All right, we're done. Already got a 3K. For Christ is heavenly. How that happened? Not again, honey. Oh, crap, mate. just thinking about actually work actually a weekend for my uncle a bit. Just for fun. I should do, yeah. A bit out of stamina for that stuff. Hope I can actually get it, dealing it done. And we come into the last track today for the Audi Red Rock Reverse. Not toddling around in here, but we already got 104 minutes in the... Hello, watcher. Been welcome actually to the CarX Part 3. The first drinking a lot day DriftX, but actually I'm not. Even I'm sober right now. What the fuck is going on in here? Whatever. Part 304. Speaking someone? Remarkable. Smooth the vodka stuff and Smirnoff. Smirnoff. Shit, this crack, right? Should call Mila. Let me know about that stuff. It's called Smirnoff or off. What's it oh so different actually about between no and off and whatever. Alcohol. Sorry. Tschüss, hab kein Palmenstroh, ist unter die, nein, Skoll, unter, nein, ich mag net speien, oder? Ja, und in einer halben Stunde liegt er dann unterm Tisch drin und dann schwimmt er in seiner eigenen Speib. Okay, but Mac, I don't have something for food. Oh, here, to you. Maybe I have. Maybe not. Hello, Fortnite, Guyver Mac, and Nitro the Bad. Oh. Here we go again. Oh my God. Headshot. Ding, ding. Twice the headshot. Jetzt muss ich erst einmal ein Bier saufen. Was ist mit meiner Nasen heit los? Raus damit. Damit net Zeit. Komm, Varnas. Where are you going? My cigarette went off. Christ's sake. Heaven. Grace. Where I am. Where the hell the car is gone? Lost connection. Over 20K only. Record was of 37 or something. I hate that music. Next vehicle, Smirnov. What's the record? 31, 37, what was it? 38. I did a 20. Oh, crack, mate. Whoa, 47. What the mother in hell and cucumber sucking? It's like you actually starting up an M4 or something. What was that? I totally forgot actually what I'm trying to say. But sometimes my brain is doing itself, speaking out of it. Let's try to beat actually the 3.6. Impossible. Give me a chance. There we go. And we beat it. 600 points more. Nice one. I like that Audi. Tricky car, but makes fun with it. Tschüss, habt en feine, Aber die Sitze sind aber auch nicht ganz richtig, oder? Die Kindersitze oder so. Prestigio. Prestigio, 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 oh, shit, crack. Got a lot of setups with it, right? Racing, drifting, racing, drifting. Oh, crack, what the hell, I'm dead. Heavenly. Gorgeous. Grace. Where the hell I am? Oh, where the grace I am. Here we go, something like this. Alter, die ganze Flasche ist bald leer. Sauf doch nicht so viel. Ganbarimasu. Boah. Holy crack, is that car loud. Ganbarimasu. Hold on a sec. Mods browse, yeah, I'm doing. Ganbatte. The folks are dancing and clapping their hands and crying out. Boom. What happened? Lost the audio cable or something. Let's see what we get out of music. G O D. Wow, no, actually, earplugs are louder than the microphone itself, and then, even then. Okay. Ganbarimasu. Daylight. My brain decides. Body system is actually sleeping. Or sleepy, very sleepy today. Did a lot of handwork by the shoveling. So my brain is actually mostly decide. So I need to go to pee here right now again. Okay, I'm coming with myself. Hey, Snooky. What's going on, babe? Ah, crack. Come on, knees. I'm slithering a little bit here around. And therefore load in the toilet. You know, I like these bamboo toilet seats and stuff. If you're peeing sideways or something, still the drops actually after 24 hours still be there. Amazing stuff. Japanese toilet seats from bamboo. And then you can clean it up easily. I have that for the CO2 water blower or something. What's that calling in English? And there are some clean stuff to hang them in the bottles. And still on the bamboo, actually, the water, it's just, I don't know. It's like we impregnating actually jackets or something in Germany, that the water's not going through the jacket and stuff. That a beer? Yes, sir. And so the bamboo is making so much stuff easily. I'm happy about that one. Sorry, I was in the fridge. All the times actually the microphone and the earplugs are just cutting off for kind of a 5 seconds. Isolated, very good. Ja, so ist es, gell, als Deutscher, da bist halt a Depp. Trotzdem kannst was anfangen mit den ausländischen Sachen, wenn's nicht grad aus China kommt. Wir hatten einen Steinstößel eigentlich zu Hause. Es gibt eigentlich nur Steinstößel zu Hause, wenn der Mann kocht, oder? Eine Frau wird sowas nicht anlangen in Deutschland. Ich hab einen zu Hause. Wenn du Peperoni oder so hast, dann einfach mal rein und dann einfach mal zusammenkneten und zusammencrashen und das, also mit Granitstein und so richtig durch. Oh, das macht richtig Spaß. Ich glaube, ich hätte Koch werden sollen. Smirnoff in my Birn. Keep on moving. So I have enough beers here right now. So four beers right now. So I think four beers went gone. It's kind of a half 10 o'clock and 3 minutes after. I think I'm done with live streaming, actually, CarX Drift Racing Online, DRO. If you wanna comment, comment. If you wanna like something, just do like or something else. If you wanna subscribe, but, you know, it's unnecessary. I always told that since 2011 on that Freaker account. It's your mind, you know. If you want, then just do it. You're never missing something. I'm trying to do actually everyday live streaming. Sometimes there are days from workout I can't because I'm very sad or depressed or something. Fucked up. But, you know, if you wanna subscribe, just do it. If you wanna like, thank you very much. We have reached right now the second hour right now on the live stream today, on the Thursday. Thursday, actually Thursday, they say so, but I'm very thirsty as well. Tuesday is Tuesday, you have to do something, but actually it's Tuesday, so I'm drinking beer. Wednesday, Wednesday, actually it is for me Wednesday for writing out for German, so you have to drink. It's gonna be wet a little bit on the next day. A Friday is like I'm get fried by beer. Oh, come on. Saturday is, that's weird, right? A Sunday is the same. Oh, whatever. Biru, biru, biru. Cheers up, kanpai. На здоровье. Ah. Cold beer. 頑張ります。 Holy crap. Fucking cops. Okay, 741. If I'm going online and playing this one, I'll get maybe 3000 XP in a half hour. I think I'm doing actually two times more points in the career. Single player. Just crack up, mate. Wanna go online? Let's go online. Moving on without you. Don't you, and don't you, and the spitful. Nice song. URL. Now looping actually that song for being online in here. Raps. Перестал восхитить. Oh, come on, dude, get over here. 192 miles we can still drive. The last time was 1 minute and 51 for racetrack. All and actually the digit in here. Distance for the next oil station, 192 miles. The last lap time was 1 minute 51. I like that stuff, seriously. He don't want. What kind of an asshole is that? Shame, rock yourself. Ooh, what's your movement, man? 578 miles. I'm going to the toilet and pee off. Have fun. I'm not Irish, I'm German, but actually Irish because I'm speaking weird American English. Have fun, mate. I'm a crazy dude from Germany, Bavaria, drinking a lot of beer. Maybe that helps you a little bit out. I know O'Brien Conan, so shush your mouth in front door. Or was it the back door? Sorry. Der Onkel. Wie alt bist du dann? Du musst doch schon 45 sein. I need a jacket, I think. This guy's not moving right. What kind of a toddler? Maybe I should actually drive to him. Hey, honey. 22:06. And still actually running. Loving me like it. And just a ooh, love. Ah, wie war das nochmal? Wo sind wir dann nochmal? Yeah, yeah, found you, mate. Who the fuck is that? Why don't you? Ooh, ooh, oh, why don't you? Why don't you? Ooh, ooh, ooh. 100 miles already. He's maybe a watcher guy. This guy's boring. I'm gone. Bye-bye. 2000? Come on. I can do that actually in free racing. Boring. Was hab ich denn da? Oh, hell. Now I'm starting up to get drunk because I actually buy a kind of a 300 milliliters of Smirnoff, seven beers now. Verblutet Lung. The only thing is repairing and rescue the stream in here. Get over here! がんばりまーす。I'm going to the toilet. Nobody's watching me. I'm so hungry right now. Salad. Yes. Wow. A 4-kilogram bowl, mate. What the fuck, dude? Pretty good. Ooh, la, la, la. Jetzt auf jeden Fall Support bekommen. Keep moving, goddammit. Tonks. I'm hungry, I'm thirsty. I'm gonna find some pleasure. ただいま。Смирно! Come on, guys. Ja, bis 23, 24, maximal 24 und dann ist wirklich Feierabend. Aber da geh ich schon essen. Ja. Smirnoff. I'm sorry, I'm getting silent. I'm very much thinking about pregnancy, about my actually best friend on construction work I ever meet. Yeah, second, but not first. But actually first because we did actually pushing into the kind of a drying, laying down the walls. So he is actually on the construction side my best friend. Yeah, I think so. But he's not wakey. He's not smoking anymore. More actually to the next month they get the third child, and I'm worried a bit. Not worried, I just, what's going on, you know? Kann Fabian anrufen. Oh, crack, I need actually cigarettes. Crack. I just sent them actually to my backpack. Didn't give it actually to my squirrels. Here we go. I totally forgot. Move on to six. So, you still have one? Yeah, I have somewhere else. Okay, here we go. One for you. The twice in there. Obviously smoking and drinking. Hello, squirrels. Refilling. Ah, was wollt ihr? Hubertus wollt ihr trinken? Sankt Hubertus? Oh, here we go. To you pushies. Let's drink it. She's up, squirrelies. To myself, to my grandmother, to my grand... Oh my gosh, she's not even alive. Domo arigato. Go to pee. Nobody's awake right now, right? Ja. Meine Mama anrufen um die Uhrzeit. Ah. Julian, oder? Oida, wie heißt denn Stefan sein Sohnemann jetzt? Oh, oh, Julia. Oh, wie heißt der Sohn nochmal? Hab net aufpasst. Zefix, das war jetzt ja. Oh, oh. Oida, du hast so viele Möglichkeiten. Sauf net im Lager, häng net ab, fahr zum Stefan, Oida. Fahr zu deinem Onkel naus. Fahr Orgelspach den Burgweg 8 einfach mal nei. Also Gaudi hab ich gefragt, was ist denn da eigentlich los? War mein Haus gewesen. Red mit dem Besitzer. Was bin ich so dumm und dappi? Okay, meine Mom jetzt noch anrufen. Okay, einfach mal schauen, ob sie rangeht. Das wär der Hype. Na, ich glaub, meine Mom geht da nimmer ran. Die hab ich net in meinem Telefon drin. Seibel hab ich drin. Da hab ich eigentlich wirklich gar nichts drin. Das ist unglaublich. Warte mal, gib mir mal das Telefon. Scheiße, Alter, da hab ich gar nichts drin. Krass, Alter. Ganzes Scheißding, das zerschossen hat. Voll aufgeladen. Hier steht, neue Kontakt erstellen. Was so treibt, wie er da ist. Heaven. Gorgeous. Seems to be. Da ist einer. Schauen wir mal. Oh. Okay, wenn das möglich ist. Ich möcht was sagen, du hast ja nicht drauf, ich brauch noch nicht. Aber okay, okay, aber ich hab da den Walter anrufen wollen, der hat ja Geburtstag gehabt. Heit. Sind noch 1,5 Stunden, kann man noch anrufen. Der macht eh um 24 Uhr auf, weil er sich um die Oma kümmern muss. Die Mom halt. Das ist beschränkte Zeit. So, wie war das nochmal? Um 14 Uhr bis 20 Uhr oder was kümmert sich die Pflege. Und der Walter kümmert sich ab 24 Uhr bis 8 Uhr in der Früh um die Oma, also um die Mom. Und ich so, hä? Okay. Ja, weil die wird halt zahlt über Stunden oder so, um 6 bis um 12, von 14 Uhr bis um 20 Uhr, glaub ich, oder was der Thomi gesagt hat halt. Da sag ich so, hey, wie schaut's denn aus? Hast du deinem Bruder schon gratuliert? Ich weiß gar nicht, dass der Geburtstag hat. Na, wollt ich eigentlich am Walter erwischen halt. Und dann, naja, ist halt das ein bissel irgendwie so, sag ich, Thomi, du weißt schon, dass der Bruder Geburtstag hat. Ich war der einzige Anrufer anscheinend, den 21.3. Tag und so. Und, okay. Das wollt ich dir eigentlich erstens wissen lassen und zweitens einfach, was war das, was du mir gesendet hast mit dem, hast du im Kofferraum das Uno? Naja, egal. Okay, Mom, ich wünsch dir einen schönen Arbeitstag am Freitag, weil du hörst es dann vielleicht ab. Ich höre sowas nicht ab, weil ich gar nicht weiß, wo die Funktion ist. Und ich bin jetzt mittlerweile schon beim, ich glaub, 12. Bier oder so, die halbe Flasche Smirnoff und, ja, du weißt ja. Mama Pfaffenhofer halt und ich hab sehr viel Lehm rammen müssen, mit dem Spaten, mit der Schaufel, mit dem Recher alles zurecht wieder rücken, dass die Kundschaft sagt: „Hey, das is, als dät der Gärtner da sein.“ Und da haben sie mich schon gelobt und das mit dem Pflastern und sag ich, ich bin aber Maurer. Also das war heut ein anstrengender Tag. Ich war ab 12 Uhr eigentlich, wo wir den Bagger zurückgebracht haben, war ich schon kurz in der Schlafphase, wo jetzt eigentlich schon kurz vor 11 ist. Halb. Und ja, die haben mich noch gefangen und ich bin kurz davor, dass ich sag: „Hey Tommy, ich sag net, dass ich da am Feld draußen bin und stich dir einen Draht rein. Aber ich komm vielleicht am Samstagnachmittag, weil am Vormittag muss ich für die Firma arbeiten. Und vielleicht komm ich am Sonntag raus.“ Und ich hab halt gefragt, wie schaut's denn aus mit Ostern? Gibt's dann Speck oder Geweichts? Oder wie sagt man da? Das Salz halt. Geweiht. Nee. Gibt's nimmer. Seit letztes Jahr irgendwie ist das wegen der Oma entfallen. Kein Weihnachten, kein Ostern. Ja. Ich hab schon Bock, irgendwie Draht einzustechen. Das ist einfach so, wo ich sag, kein Thema. Möcht's mal wieder erleben und getan haben. Ja, gut, pfiat di, ja, pfiat di, Mom. Ja, maximale. Schauen wir mal, ob die das so hört. Ja. Gucken wir mal. Es ist doch mal Mucke, Alter. Ah, manchmal muss ich schon sagen, was ist mit dir los? Wirst langsam betrunken, aber das Gehirn arbeitet weiter. Es ist so, als hätt's mit dem betrunkenen Stiel nichts zu tun. Ich bin schon ungefähr bei 1,8 Promille oder so. Das musst du erst mal geben, Alter. Das zweite Gehirn oder die Hälfte sagt, was müssen wir machen morgen? Material, Stunden schreiben. Der dritte Teil irgendwie so, wie übersetze ich Deutsch auf Englisch? Der vierte Teil so, na, und wie schaut's aus? Wollen wir essen oder wollen wir weiter zocken? Es ist brutal, wie's bei mir läuft. Und das fünfte irgendwie so, wie schaut's denn bei dir in der Bude aus? Willst du sauber machen und so? Ey, es ist übelst krass. Beispielsweise jetzt, es ist so, mein Gehirn sagt jetzt grad, vorne geht Damnation drauf. Und nichts anderes. Das heißt, dieses Tomiris oder sonst was, was auch immer das heißt, weg damit. Tomiris. Ah, okay. Das heißt, oh mein Gott, das ist angestellt. Nein. Oh, das haut nicht hin, oder? Das haut nicht hin. Nobody's watching. Okay, that's it. Thank you very much for watching. Have a nice time. We're going to